ki khubor ka Batesi TV. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kakinhun ki samla wat kam lalam khamat de samla bari lang pongrop hakalai photrik yayong arajar pusau lele ben IT de jingtho hosketri jagatrat kampo ying uba Cyril Vidi Dingdo halo ke jing penret Jakarta rungkam hakatrat pulet dekat kom advertisement wala penmi dangshan klam de penmi shuai ke jing penmana kasamla bari lang pongrop hak jikran bekla pathai kubor kolong hade bekla yoi beka sarkar klabo yak revised guideline klam de penmi yak notification mador ki samla wat kam klami shakhmat pen pau jing persya halo kane daga belet pen ngos ki bor bedekmi ba chakatrat kampo yeng daga ba IT ru ya ka jing tho kalong shushu bagi samla kila ai jing mut la daga sarkar kamla pen be yakini ki jing ko kimbansi wat benai ujro syak yeng bishar Jing sisa ni kelamwan ban kedua ni wan ban submit ya ka representation mentagas ngi lai po tarek pu April dia nilai ki irregularities ki belum illegal ru ya ka age ki change kelam ka notification ko mangala patai dia ka notification ngala gli na iba CV dingo kam kim patan notification ki ong yet to be released dia kini ibun ki jingkeli kumnu kan ki change ka age limit kelam ka notification ni di kuntangi wan ban submit ya ka written representation nila dap submit siya ka secretary jangka police department nila submit ya secretary jangka personal department nantangin submit siya secretary jangka CRB yang siya yes patay niyo iba ki revised guidelines ki abo klam ka notification ken takadaw ni wan ban file representation di damban siya ti kumba suggest lang ki samla baro ngin namban siya ngin hablet siya kon namar ba ngimla pi ban susha update ya kanika daday ban kay ibalong legal ho ngi iba kimbot kat kum ka notification di haka kot kubor pilay ihi naka artarik arpun jo tarik fam chief minister jungila ang baka notification is yet to be released kada long kumno kay panshu penmi revised guidelines klam ka notification di kuntahi ni wan submit ya ka representation ni pa ban I proof mo ka signature i kala kami di tangkat tahi akan ada jing lain kama freshman serta di studio kita nomor apa seperti itu boleh terus di studio ya kan nomor apa arjen kat mulai don ka COVID-19 masa kata COVID-19 lo kata selain kali pro dengan kata studio kalau pelan kesana jing salah di benar benar relaksasi angkatan itu akan itu ngelawan itu atau seni terima tu buat itu CV next week MCO coba dan kata macam buat menjadi kemarin. Akhirnya kata kita ni mau ki kendor mau tambah uji jom ni ki SSC, DSF, CRPF. Ini kanglah dapat I want time relax. Naga aku kendai ketanglah hadur lai po ar kan I want time relax buat siapa ni kan sampai nanti. Apalagi aku mikir apa kamla I want time relax. Jadi untuk sokar kuntai kenapa kuat ka fitness kamu kamu sopih ka is kesong ka yang ka kilometer balatan lupa physical test no kuat bani ka fitness dekat is relax jadi kesong katanya hap song para samlah songnya berkat suat no bani sekamar